everybody, welcome to US Drone. Welcome to my mom channel, Tukta 101. Drone. 101 drone. Okay. What we are going to do? What Daddy going to do? Try that selfie drone. Oh, okay. That's it. Hey, Huh? there's a bug on your glasses. Oh. Can you help mom? Go away. Can you help mommy? Take it off? No, No? it's just fly away. Can you ask my FC or your FCs? Ask them to like, share, subscribe for our channel. Drone comes up. Press the comes up button right here. Oh, thumb up. Okay. And like. Yeah, subscribe like this. Here, subscribe. Punch. Punch. Yes, punch. Subscribe for our channel, please. For drone. Oh, okay. You want to show them Yeah. how that thing work? Okay. Oh. Up and down, backward and forward, and up, and down, on the ground like that. วันนี้ก็อีกวันที่อากาศดีนะคะ แต่ว่าเริ่มจะคึมๆมาแล้วนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ แดดออกก็ต้องรีบออกมานั่งข้างนอกนะคะ ออกมานั่งรับลมเนาะพ่อบ้านก็หยุดงานนะคะ เพราะว่าเห็นเป็นบอกว่าเป็นวันมาสเตอร์เดย์แต่ไม่ได้หยุดวันมาสเตอร์เดย์นะคะ หยุดอีกวันหนึ่งของวันมาสเตอร์เดย์เนาะหยุดงานก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อมาสเตอร์เดย์หรอกค่ะทำเพื่อตัวเองดูสิขมักเขม้น Hi Elisha I want to put the bug on my finger. May I see เอาเมื่อกี้โมโหนะคะโยนอันนี้ทิ้งจนหักเลยค่ะ อารมณ์เขาเป็นคนที่อารมณ์เสียง่ายมากๆเลยนะคะ